Bai Swapna, omo hai khe kwbangma chini senior leaders, chini Mama Anthony, Da Gurupodo, omo hai khe TWF ni secretary. Chwng tini kwmate kwmato, chini hao chwng ek somoyo 70%, 80% Manipuri tongmani. Chwng tini nijini hao no matro 30% tongsio, bwskang salo chwng tei kominai, 30 ni 25 thangnai, 25 ni 20. Belai, belai, belai khe hambai ma rwo. Chini Long live! Long live, long live! Greater Tipraland ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Greater Tipraland ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Bwskangni Bidhan Sabha chongmani Anand Kumar o kwbang vote bai kwplai khlai di! Khlai di, khlai di! Tipra! BJP IPFT yakarwi phainairokno khabai khumui lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland ma rwnai! Greater Tipraland ma rwnai! Greater Tipraland ma rwnai! BJP IPFT yakarwi phainairokno khabai khumui lamsogo. Greater Tipraland ma rwnai! Kwbang vote bai kwplai khlai di. Bwskang bwskang Greater Tipraland manani hwnwi Madam Swapna Anand Kumar vote bai kwbang vote bai kwplai khlai di. Greater Tipraland tubunai. Bubagra! Tipra Motha! O jaga phai manjak phaikha chini Honorable TTAADC Chairman, tai chini 11 Mandai ni candidate Bai Swapna, tai o jaga YTF, TWF jotono aswk phaijak, tini belai khe tongthok aswk, karon obo hai kheno opung hopung sapung sapung chini bubagrano hamjagwi jotono yapri se phaijak, tei torti khe torwi phaijak. Tai Tipra Mothano tai o ha sakao tai kasui manliya. Tipra Motha kubui kubuino bini kubui bai samung bwtang tangmani bagwi bubagra Tiprasani mwthangna digi thang tini o hano phirok manna bagwi tini jotono sai mankha. Tai Tiprasano thokhok manliya. Chwng nugwi phaikha chini amra goribi sorkar hwnwi chini Tiprasano bo thokhokha. Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas hwnwi bo chwngno thokhokha. Chwng sai mankha tabukle chai. Tai chini Tiprasa khe khorokjakliya. Chwng o jaga nukha kubui kubuino chini bubagrano chwngno phiyoknai. Aboni bagwino chwng oro tamo bukhuk, tamo takhuk, tamo bura sikla jotono palkhe phaiwi chwng choba ongkhorjak. O chobao chwng tabuk 16 tarikgo chwng androso chwng kainai, 2 tarikgo hwnkha khe chwng androso khagwi naharnai. Abono kaisa sana muchungo last. Khum bubar baile nwng khoroksano hamjakha hwnkha khe khum bubar barsa se yaphar mano. Chwng le o androso kaisano bubagrano hamjakma bai chwng hajar hajar no androso kaisano no chwng bagwi charwi mano. Omono chini kaisa alada buini dopha bai chwng belai belai kaham. Aswk bainani bagwi koijao jotono no. 13 family, hwnkha khe pas family ni 13 voter o habai. BJP, CPM, IPFT ni ya.